Ikwero laki. Itye mo calo wonga ma yelo. Dwe acel calo kikana akana kumene. Itye nining? Atye nya. Apwoyo nen kong. Atami kong tin ceng cabit ci dwok pwoc bot Lacwec. An bene atye cito i kanica. Ento en bene ki dong i piny marac-ci pe angeyo ko ikonya ki cim ago ki lakwat ko. Ada ya kin nini jimine dong pe lar dong i minute acel moni myero ilok iruwa aye dong. Aruwe bene ku aloko bene mot wa i dong deyo eno ya. Angeyo. Alok kwede kong. Lok kwede kong oluto. Eh lakwat. Eh. Gijuko lega ento an amito bino ka dwoko pwoc i cac. Praise God. Amen. Aya, atye i yo, atye ka bino. Aya, apwoyo. Aloo ki lakwat, wa itye. Timo maber. Yeah. Apwoyo matek. Ata myero, Eh. kit ma tin, in tin de lego ko. Acero, acero. Oh. Mogo be gwok ka gum tye warwata i kanica acel, pien area eni area acel. Apwoyo konya omera. Ber. Lubanga miti gum. Amen. Apwoyo matek. Apwoyo tutwal. Hey, guy. Eh, omera jo. Atye, atye. Eh, dong iweko gimoro ki tyen. Iweko gimoro ki tyen. Guru, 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 tyen pe guru. Pe lare, this time kwo tekora. Atye. Eh, aneno nyeri. Eh, en iloke de ingeyo we. Oh, alego cim bote wek okonya wek ago cim ki lakwat. En ci loke do. Ingeyo ma nyeri. Angeyo loke de. Ya, in pe ingeyo loke wa tin. Gini pe timoni. Ya, an pe angeyo ngo marac kwede. Kwac. Eh? Pe ingeyo nyeri. Angeyo do, angeyo. Iwinyo ngo matime i kome? Ya, MC madit do. Iwinyo ngo matime i kome? Awinyo do doro yub ki ngogi. Ilwiyo alwiya ki i ot yat. Ot yat kwe. Ojuko dano pe two. An acango koma tye mayot. Abedo nino 21 keken i ot yat acango atye steady. In itwoyo ngo? Korona pa wegi ni. Loko nyeri pe dong ibimota. An acito acita. Pe, cim meni pe dwoka. Dong iri, rem, adegi, teng kete atenga, teng kete atenga. In itwoyo korona imiyo ipoko ango? Ai, dok i ot yat, ka ilwiyo alwiya, dok i ot yat. Nicakke tin luremwa oket. Wai dong pe mito cim, mito cim Kad, kad. miya kad. Cim meni kong icito iwango, kong itimo ni korona ni pe aniang kite. Myero kong dok ipeny China. Pe igud sim kada, pe igudi. Eno. Eh, Nyike nyike, amito sim kada. Ah! In eni. Bang olanya ada. Can da. Kadi kum ocangi nini wa i latwo, dano weng ringo aringa wa i gemo. Deno can i lobo. Hallelujah. Amen. You're very much welcome to this church today. I know people are home, but we decided to have this fellowship today. We can sit down. We're not going to waste time. God has done many things in our lives. So we are going to welcome testimonies. What God has done in your life. Let us clap our hands for number one testimony. Anda tiga chair. I have one. Apwoyo tutwal nino matin i ayom adada me donyo i kanisa. Dok apwoyo Lacwec me cwalo two gemo i lobo. Two gemo-ni obino me pwonyowa i paciwa, litinowa, cogwa, cwara nongo dong opo calo lapoya. Wuneno tye alil alil anena ko. Ye wiya bene dong wacci biyubo. Awoto ma alwal ma wiya dong obuc, cwercwiny aromo kom lakwata. Leg pira, leg pira, leg pira. Korona, Lubanga dong olego pira ma agikki ocwaliwa korona. Cwara dong bino con gang. Gin mumiyo an apwoyo korona, pien kombeddi kicwalo cik ni gudug con. Kare ca ma pud korona peke, nongo nongo tye gweyo odilo, tye neno odilo kono man yu kono man centa kono gin ango, acinal kono ango, gin gin gingeyo pido kede. Ento man dong pido peke pien dong kijuko jami weng. Odilo dong pe. Laco dong kwa piny kong gero dogola. Tugo be cok. Doo pa mony omedde me goyo co. Wek Caden mukene pud. An lakwat. A Omera wek ko an acaki. Ya, in pud dok iho late pingo? Lakwat. Inongo dano tye i line up mi caden dong. Ye wek ami mega ni lakwat. Ka lit ci wan oye, bin iwac caden ma megi. An opwoyo. Gipwo Yecu. Amen. Praise God. Amen. Lubanga tek. Ka ibedo i nget lawoti wacci Lubanga tek. Lubanga tiyo me awura. Lubanga kwanyi col piny keli ki lero. Lumegina kacel ki lumegina, an amito miyo caden lakwat winy maber. Nino dwe 21 ma an arweny abedo pe ni, kuma obedo lit me World Food. Korona oyela yel mo, ento amito wacciwu ni atye i kin dano mucang. Praise God! Gipwo Yecu! Dong pi man amito waco ni lutino pa Lubanga omak lega. Ka ngat atye ki caden obino mi. Lakwat, omera, bin imi cadenni microphone en. Omera, microphone eni jami me kanica ni weng jami pa lakwat. An gira nongo aa aya pe ni atye ki caden mo, migi lakwat, pe lare, eni megi. Uh, Pastor, Kica pa Rwotwa Yecu Kricito ki mar pa Lubanga ma ribo cwinywa ni. Lakwat tuke.